Ça, qui t'en est-tu qu'on a la tête, Mbilo? Qu'est-ce qu'il y a, non? Non, pas non. Qui l'a pas tout jané? Pah, sama ini yang ngono lho, Pak, no. Wong dile alat kok mbok warni gorengan. Si toke kalau dimendul. Eh, si. Apa nih? Andene dibadok. Iki Pak No. Terus dikutuknya badok mau widik mintul. Ngokon jikutnya senjata, so dikutuknya ikan lumba-lumba lo. Jemparing kuih lo. Mbak Lino ya pancen lah dilanggaran ini wangil ya ramo. Ngulik kadang pegel, susu takkan ngulik pegenggek rio. Emang.